Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Ministériu Interiór presiza rona hanoin husi Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, no mós komandante seluk, liga ho desizaun atu anula rekrutamentu ba membru PNTL foun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata vizita ba Jakarta, Indonézia, no fila mai Timor-Leste iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, Tersa ne'e. Prezidente hateten atu evita halo sala, di'ak liu rona komandu PNTL sira, tanba sira mak koñese ema, labele desizaun husi Ministériu Interiór de'it. Loloos tenke, Ministériu Interiór tenke rona be komandante sira, labele desizaun ruma halo de'it iha Ministériu Interiór nia laran. Tenke rona ba komandante sira. Emerenciana Pinto, STL News.